Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv los ua zaj video qhia txog txoj kev sib hlub los ntawm peb haiv neeg Hmoob na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hais rau ib tsoom Hmoob nyob thoob ntuj, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los xij, thoob plaws daim lauj puav hauv lub qab ntuj khwb no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia zaj video qhia txog txoj kev hlub ntawm peb haiv neeg Hmoob, tsis hais mab sua los mus rau lwm xeem neeg los peb yuav tsum tau hlub ib yam nkaus na niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Txawm yog kuv tus kheej los yuav tsum hlub, yuav tsum pib ua hnub no mus. Nej txhua leej txhua tus los peb yuav tsum pib xyaum hnub no mus na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yav tag los ntau txhiab ntau xyoo dhau los, peb yeej muaj txoj kev hlub tiam sis peb hlub tsis yog li txoj kev sib pab sib hlub tiag tiag los ntawm lub siab dawb paug uas Yawm Saub tso peb los pem ntuj los, uas lub ntuj tsim peb noob neej noob tsav noob qoob noob sim nyob hauv lub ntiaj teb no. Peb yuav tsum tau sib hlub sib pab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv los qhia txog txoj kev sib hlub sib pab ntawm peb haiv neeg Hmoob hais tias yuav ua li cas peb thiaj li sib hlub sib pab tau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Txawm yog kuv los yeej yuav tsum xyaum tib yam nkaus, tsis yog tias kuv tus kheej txawj sib hlub lawm kuv yuav qhia rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Peb yeej ib txwm sib hlub los mas, tab sis peb tsuas hlub tus uas hlub tau peb thiab peb tsuas pab tus uas pab tau peb xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Tus uas txom nyem thiab nws pluag nws pab tsis tau peb ces peb lub ncauj kuj hlub tab sis hauv peb lub siab kuj ntxub. Yog li ntawd peb haiv neeg Hmoob thiaj li tawg ua sab ua sua mus thoob lub qab ntuj khwb no lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no peb yuav tau tsim xeev rov qab los nrhiav peb haiv neeg thiab los hlub peb haiv neeg hais tias yog vim li cas peb ho tawg mus puv lub qab ntuj no, mus rau txhua lub teb chaws los puav leej muaj peb tsav neeg Hmoob nyob, los twb yeej vim yog peb muaj txoj kev sib cai pab cai pawg peb thiaj li tawg mus puv lub qab ntuj no. Hnub no kuv yuav qhia rau peb hais tias tsis hais tus coj kev cai tshiab thiab tus uas coj kev cai qub los peb yog Hmoob ib yam es peb yuav tau sib hlub sib pab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Hnub no peb tsis tau cai pab cai pawg tias koj coj kev cai tshiab kuv coj kev cai qub. Yog peb xam li no no ces peb yuav txawv deb lawm ces peb haiv neeg yuav sib pab sib hlub tsis tau. Peb tsis txhob xam qhov ntawd, peb xam qhov tias koj yog Hmoob yug thiab Hmoob xya, kuv los kuj yog Hmoob yug Hmoob xya. Txawm koj yuav mus ntseeg yam kev cai twg los qhov ntawd nyob ntawm koj txoj kev xav thiab koj txoj kev ntshaw, koj lub zeem muag pom. Qhov ntawd nws tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb tshaj yog qhov uas peb yuav tau sib pab hais tias peb yog roj ntsha Hmoob, thiab peb noj mov ntse dej txiag ces peb yog Hmoob, noj mov ntxuag kua txob ces peb yog Hmoob lawm. Peb yuav tsum tau xav qhov ntawd peb thiaj yuav txawj sib hlub. Ho yog peb xav qhov tias koj coj kev cai tshiab ces koj mus ntseeg kev cai tshiab lawm ces koj txawv, kuv coj kev cai qub ces kuv teev kev cai qub tias txawv. Yog peb ua li no ces peb haiv neeg txawm tias peb yuav nyob pes tsawg txheej pes tsawg pua tiam rov yav no rov tod los peb lub neej yeej tsis hloov pauv li luag lwm haiv neeg na niam txiv kwv tij neej tsa. Nej sim saib luag mab sua na niam txiv kwv tij neej tsa na, tsis hais mab sua mus rau lwm xeem neeg uas tsis yog li peb Hmoob, lawv tsis tau cai pab cai pawg thiab lawv tsis muaj qhov xam hais tias koj yog xeem ub kuv yog xeem no. Lawv tsuas teev hais tias kwv tij ees lossis niam txiv yug, yog kwv yog tij xwb. Ho yog peb haiv neeg Hmoob no ces thaum uas peb sib ntsib kiag ces peb tsuas nug tias koj yog xeem twg thiab koj coj kev cai tshiab los koj coj kev cai qub. Peb muab qhov no coj los ua lub pob chim los rau ntawm peb haiv neeg, es peb thiaj li muaj kev tawg pab tawg pawg. Peb sib ntsib ces peb yuav tsum tias, o, koj yog Hmoob sub sav, kuv tias ntshai koj tsis yog Hmoob no, koj yog Hmoob ces zoo siab os. Peb yuav tsum nug li no. Peb sib ntsib kiag peb tsis txhob nug tias es koj yog xeem dab tsi os. Qhov ntawd yog qhov yuav ua rau peb cai pab cai pawg ne niam txiv kwv tij neej tsa. Ib tsoom Hmoob nyob thoob lub qab ntuj khwb no, yog peb tseem coj tus cwj pwm zoo li no xwb ces peb haiv neeg Hmoob yuav ua li cas muaj lub neej nrog los ua thiab peb lub haiv neeg Hmoob yuav ua li cas vam meej tau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Peb vam meej tsis tau na. Thaum peb vam meej tsis tau los twb vim yog peb muaj qhov xam khib thiab muaj qhov kev cai pab cai pawg los ntawm koj pab kuv pawg, koj xeem kuv xeem, koj dab kuv qhua. Peb teev li no mus ces peb yuav tsis muaj kev sib hlub thiab peb haiv neeg yuav tsis muaj txoj kev sib tso zoo. Thaum uas peb hais tias koj yog xeem twg kuv yog xeem no no ces thaum ntawd tias, u, yog li ces nej cov xeem hauv peb lub zos no tsis muaj, peb yuav hais li no, hauv peb lub zos no tsis muaj nej cov xeem ko na. No ces thaum ntawd peb pib muaj kev tu siab tias, u, hauv lawv lub zos tsis muaj kuv lub xeem no, yog mus so hauv ntshe tsis muaj kwv tij lauj. Yog peb ua li no peb yuav ua li cas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa? Peb thov peb tsis txhob coj li no lawm, peb hloov hnub no mus, kuv los yuav tsum tau hloov, nej los yuav tsum tau hloov. Tsis hais kev cai tshiab kev cai qub peb tso pov tseg tag nrho. Peb puav leej yog Hmoob tib yam, peb tsis txhob cai pab cai pawg, peb tsis txhob thuam koj tsis txhob thuam kuv, peb tsis txhob thuam tias lawv coj kev cai tshiab peb coj kev cai qub, peb tsis txhob thuam li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog nej leej twg hnov kuv zaj video no, yog tias kuv hais tau yog thiab tsaug dej los thov nej pab txhawb nqa kuv, ho yog tias kuv hais tau tsis yog no los thov nej zam txim thiab nej sau ntawv rau kuv hais tias koj hais li no tsis yog, yuav tsum ua li no. Qhov ntawd kuv haj yam zoo siab thiab kuv haj yam yuav hais seb yuav hais li cas thiaj hais tau yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Raws li kuv txoj kev xav thiab kuv lub zeem muag pom, mas kuv hais tias kev cai tshiab kev cai qub qhov ntawd nws tsis tseem ceeb. Qhov ntawd yog nws txoj kev cai pab cai pawg xwb, nws tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog los qhov ntawm peb haiv neeg Hmoob yuav tsum tau sib pab sib hlub. Peb yuav tsum tau xav hais tias peb yog tib tug Hmoob xwb. Muab dawb muab dub muab lees muab ntsuab los qhov ntawd nws tsis tseem ceeb. Nws puav leej yog Hmoob tib yam, ntuj tsim teb tsaug, yog tib tug pog koob yawg koob, yog tib tug pog suab yawg suab tshwm sim los xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tsis tau tias thaum ntuj tsim teb tsaug es tsim muab dawb muaj muab dawb, muab dub muaj muab dub, muab lees muaj muab lees, nyias muaj nyias pog suab yawg suab xya, nws tsis yog li ntawd. Nws yeej yog tib lub hauv paus caj ceg ncau los xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tab sis peb mus nyob txawv ntsoog tias peb hais txawv lus lawm xwb, qhov ntawd nws yuav tsis tseem ceeb rau koj thiab kuv. Qhov tseem ceeb yog qhov peb yuav tau sib hlub sib pab mog ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Tsis hais nyob rau lub teb chaws no los lwm lub teb chaws thoob plaws daim lauj puav lub qab ntuj khwb no. Hnub no txog lub zwm txwv lub caij nyoog peb yuav tau sib hlub sib pab lawm. Lub xyoo 2020 no yog lub xyoo uas peb yuav tau los sib hlub sib pab lawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lub ntiaj teb no hloov pauv lawm zuj zus ces peb haiv neeg Hmoob peb yuav tsum hloov pauv raws lub ntiaj teb no. Hais tias luag mab luag suav vam meej lawm ces peb haiv neeg los peb yuav tsum hloov pauv txoj kev vam meej caum lub teb lub chaw, caum luag nom luag tswv luag teb luag chaw. Peb yuav tsum tau xyaum sib hlub, xyaum ua zoo, xyaum sib pab raws luag lub teb lub chaw. Luag vam meej ces peb pib txhim kho peb lub neej thiab es peb thiaj li vam meej tau caum rau luag. Txawm tias peb tsis muaj teb muaj chaw los qhov ntawd nws tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yuav tsum yog peb tau sib hlub sib pab es peb nyob lub teb chaws twg ces peb yoog lub teb chaws ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Peb yog me nyuam neeg xwb peb yuav ua tsis tau ib yam dab tsi. Ces peb nyob lub teb chaws twg peb hwm lub teb chaws ntawd, es peb ua ib co pej xeem zoo thiab peb mloog mloog lus, es peb sib hlub. Luag mab luag suav luag sib hlub lawm na niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv raws li kuv lub zeem muag ntsia luag sib hlub lawm na. Tab sis peb haiv neeg Hmoob peb tseem tab tom sib tawm tsam hnyav kawg nkaus, ces pab ces pawg li ub li no, qhov ntawd yog ib qho tsis zoo rau peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd thov tshaj tawm rau peb tsoom Hmoob nyob thoob ntuj hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hais rau nej cov tau mus txawv teb chaws thiab tau mus nyob rau lub teb chaws vam meej lawm, yog tias nej hnov kuv zaj video no, thov nej tig rov qab los hlub peb cov neeg txom nyem uas nyob rau yav tom qab. Es qhov twg peb ua tsis tau thiab peb tsis paub thov nej qhia. Nej yog cov tau mus nrog luag kawm txawj kawm ntse thiab paub txog txoj kev xeev xav hauv lub ntiaj teb no yuav ua li cas thiaj vam meej tau, yuav ua li cas peb haiv neeg Hmoob thiaj li yuav tau zoo ib yam li luag lwm haiv neeg, thiab peb yuav ua li cas es peb thiaj li tsis txom nyem ua liaj ua teb. Peb yuav ua li cas es yav no rau tod peb tej me tub me nyuam thiaj yuav nrog luag lub teb lub chaw muaj kev txawj ntse, muaj kev ua lag ua luam raws luag lub teb lub chaw txoj kev hloov pauv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej leej twg hnov kuv zaj video no thov nej ho tig rov los seb peb haiv neeg Hmoob, thiab tig rov los seb peb cov neeg txom nyem nyob rau yav ntuj qub qab, hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj txhim kho tau, peb yuav ua li cas peb thiaj qhia tau peb cov neeg Hmoob kom paub hloov pauv los ua ib co neeg zoo, ib co neeg txim txiaj, ib co neeg zoo nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, niaj hnub nim no tseem tshuav ib co me nyuam Hmoob txom txom nyem nyob rau toj roob hauv pes toj roob hauv hav zoo li peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ntawm no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txawm li ntawd los xij, peb daim ntawv los pem ntuj los peb yeej los nyob tau qhov txom nyem ces peb txaus siab hlo nyob rau qhov txom nyem ntawd. Tiam sis thov kom peb sib hlub, thov kom peb sib pab ua neeg zoo neeg txim txiaj nyob rau qhov ntawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, Tsis hais koj tsis hais kuv los peb yuav tsum tau sib hlub sib pab tib yam nkaus. Tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los ib yam, hnub no peb yuav tsum tau tig rov los hlub peb haiv neeg. Kuv qhia rau peb tsoom Hmoob paub hais tias, yog tsis yog Hmoob ces koj mus txog hauv luag vaj luag tsev, noj mov luag twb tsis hu koj li niam txiv kwv tij neej tsa luag mab sua. Nyob rau txawv teb chaws mas kuv tsis paub na, tab sis nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, yog hais tias koj tsis yog Hmoob ces koj mus txog ntawm luag, luag yeej tsis hu koj na. Luag tsuas seb seb koj xwb, ntsia ntsia koj xwb, luag tsis hu tias koj tuaj ko ces los nyob no nrog peb noj mov. Luag tsis hais li ntawd rau koj. Tab sis yog peb haiv neeg Hmoob no ces txawm peb tsis paub li los peb pom luag tuaj ces peb twb hu lawm, peb twb tias koj tuaj los. Luag nkag rau hauv koj lub tsev ces peb twb tias koj puas tau noj mov, yog tshaib plab koj tsis tau noj mov ces kuv tso mov koj noj. Qhov ntawd peb yog cov neeg uas zoo tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no ne niam txiv kwv tij neej tsa. Peb haiv neeg Hmoob yog cov uas zoo tshaj luag lwm haiv neeg lawm, tab sis mas yog vim peb tsis paub coj thiab peb tsis paub hloov. Peb haiv neeg Hmoob peb mus txog ntawm luag lwm yim, luag yeej hlub yus tshaj thiab luag ua zaub ua mov rau yus noj. Thaum koj yuav tawm hauv yim ntawd mus, luag tseem qhwv su rau koj hauv tib si, hais tias koj mus deb deb tsam tshaib tshaib plab ntim ib pob mov no rau koj. Niam txiv kwv tij neej tsa, nej xav li no nej puas tu siab thiab nej puas nyuaj siab? Kuv txoj kev xav mas kuv tu siab kawg nkaus hais tias yog vim li cas peb haiv neeg Hmoob twb muaj qhov no lawm, tiam sis mas yog vim li cas peb ho vam meej tsis tau? Los twb vim yog peb tsis txawj sib hlub sib pab los ntawm peb tsav neeg ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no peb yuav tsum tau tig rov los sib hlub sib pab, los sib qhia, es peb thiaj li yuav ua tau ib tsav neeg zoo nyob rau hauv lub qab ntuj no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yog nej leej twg hnov kuv zaj video no, qhov twg kuv hais tau tsis yog thiab kuv ua tau tsis yog, thov nej zam txim pub rau kuv, thiab nej qhia kom kuv ua qhov kom yog thiab hais qhov kom yog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nyob zoo. Hnub no kuv zaj video los xaus li no xwb. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, thov kom tus Tswv pem ntuj foom koob hmoov rau peb tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj thiab cia xeem neeg twg kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo yav tom ntej no kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg los tsaug rau peb leej tug twg, kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob dawb huv los ntawm lub dag lub zog kom muaj puv npho lawm yav tom ntej. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.